Eccu, a sapete, nant'à Via Stella, st'ora quì hè l'ora di ghjucà. Hè l'ora d'amparà. Perchè à st'ora quì hè l'ora di i Sapientoni. Allora ghjuchemu inseme. Salute à tutti, à ringrazià vi d'esse cù noi nant'à Via Stella, emu da ghjucà inseme, cum'è tutte e sere, à i Sapientoni. Emu da riceve una bella squadra. Accidenti stroppi. Dominique Benassi, Thierry Corbalan è Franck Bruno, salute. Bon, trois belles associations. Dolphin, le Dauphin corse, c'est Thierry. Boue de Vie, Vie de Boue, c'est Franck. Et Dumè, qui représente l'association Adrien Lipini. J'ai tout dit ? Un vélo, une vie. Ouais, et si vous avez une petite opération en projet, et cetera, c'est le moment de le dire. Oui. Allez, une belle balade au Groenland. Je pars du 15 avril avec quatre gamins un peu différents, sur les traces de Paul-Émile Victor avec des chiens de traîneau pour rejoindre le glacier de Eri. Paul-Émile Victor ? Lequel des trois, alors ? Lequel des trois ? Ça commence. Ouais. Et après, je les ramène ici. Et après, je pars en solitaire tenter de remonter la côte ouest en Groenland sur 3 mois, 1200 kilomètres au milieu des ours et sans armes. On peut applaudir cet aventurier. Avec des ours. On y est, Thierry, une traversée, la Méditerranée, l'Atlantique, la Manche. Ouais, non, voilà. La Manche, c'est méchant. Ouais. Non, ouais, ouais. La Manche, c'est méchant. Non. Non, en septembre 2017, là, j'envisage de traverser entre l'île Monte Cristo et Bastia. Voilà. Ouais, pas mal. Combien de kilomètres ? 80 à peu près. Je viens, mais je serai sur le bateau alors, hein. Voilà. Dumè ? Non, Dumè, un petit triathlon, un Ironman. Peut-être le Déca en octobre 2017, le Déca Ironman au Mexique. C'est quoi un Déca Ironman ? Ouais. Ça veut dire qu'il se regarder droit dans les yeux. Ça veut dire qu'il fait 10 triathlons en Un tous les jours pendant 10 jours. Ouais, pendant 10 jours, voilà, un truc normal, quoi. Simple. Normal, hein. On est handi, on est handicapé. Et monsieur, et vous pouvez l'applaudir, est multiple champion du monde de triathlon handisport, voilà. Sinon, salute, les amis de la Falep de Zà, Nelsie Paoletti, Malou Nivaggioni et Frédéric Cipriani, salute. On peut les applaudir, merci d'être là. Malou, cunniscemu a Falep de Zà, mais vous, vous êtes les amis de la Falep de Zà. Iè. Chì vole dì? Eh ben, noi semu l'amichi di a Falep è aiutemu, infatti, à tutti quelli chì travaglianu per a Falep. Ah, d'accordu. Perchè t'ani bisognu di cunsigli, di furmazione? Voilà, furmazione, soprattuttu, voilà, è s'occupanu di l'alloghju, di reinserzione suciale, enfin, voilà, è dinò di l'associu chì si chjama Lire et faire lire, hein, leghje è fà leghje, voilà. À ringrazià vi di ghjucà cù noi stasera è po emu da ghjucà, ben intesu, incù a me sapientona à mè, Patrizia Gattaceca, salute! Salute à tutti! Ci hè chè ghjente belle chì venenu à ghjucà à i Sapientoni, eh? Ma vulia sapè s'elli cunnoscenu a seguita di Accidente à i Stroppi. È à quellu chì l'hà inventati. Elle se moque des handicapés. Nò, nò, hè l'espressione, hè l'espressione. Oh, c'est pas beau, se moque de nous. Ma chì farzacciu quessu quì? Allez, ghjuchemu à raffica. Allez, à raffica, pà cumincià i Sapientoni, à raffica. Sei dumande, ci vole à risponde u più prestu pussibule, è s'è rispundite bè, pigliate 20 punti. Allez, prima dumanda. Chì gruppu terroristu talianu di l'anni 80 hà tombu u capu di guvernu Aldo Moro? E Brigate Rosse. Brigate Rosse, les Brigades Rouges, risposta bona, bravu. Bravo Thierry. Ouais, ouais, ouais. Vous me dites, hein, si je dois buzzer. Ah, sinon, je fais ça, mais... Seconda canzona di Regina è Bruno. Più bellu ùn si pò stà, parlemu di u paese di Sulenzana. Sulenzana. Nò, ma... Prima si pichja è dopu si risponde. La règle du jeu, voilà. Hè tempu ch'ellu si ne vaga appena. On appuie d'abord. Hè ora ch'ellu si ne vaga appena à piglià u frescu à u Groenland. Sulinzara, risposta bona. Monsieur les joueurs, casca bè, circhemu u nome di stu ghjocu di sucetà, induv'ellu si facenu l'inchieste, cù Culinellu Mustarda, u riverente Aliu o Madame Pervinca, Madame Pervenche. Ah, nò, sò elle chì anu pichjatu i primi. Cluedo. Le Cluedo. Le Cluedo est une bonne réponse. J'ai appuyé, hein, mais bon, ils avaient dû appuyer avant. Et ils sont rapides, hein. Ouais. Et ils les jouent comme ça, ah non, on peut pas. Un travail d'arrache-pied pour ça. Ouais. C'est qu'après, mine de rien. C'est parce qu'on a moins de membres. Qual hè u santu prutettore di a cità di Corti? San Petru. Enfin. San Martinu. San Martinu. Nò, San Martinu. Ah, socu anch'eiu. San Petru. San Petru. San Lurenzu. San Lurenzu hè in Purtichju. San Petru. Per esempiu, eh. San Petru. San Teofalu, infine. Ah oui, Théophile Gautier d'hier, non ? Théophile. Ah, s'è a sapete, pichjate à l'infuria, hein. Si vous savez, répondez très vite, parce que ça, à mon avis, ça n'échappe pas à Franck. Ah, allez. Chì capu ci vole à francà à u sudu di u Chili, pà passà da l'Oceanu Atlanticu à u Pacificu? Pacificu. Allora. Le Cap Horn. Le Cap Horn. Le détroit, le Cap Horn. Ah, risposta bona. Et en plus, il est passé. Bravi. Allora, u Cap Horn porta u nome, Franck, parlu sottu à cuntrollu, di un navigatore irlandese chì era olandese. Olandese. Olandese, di a cità di Horn. Horn. È in chì annata l'hà passatu, a sapete? 1700 et des brouettes. Ok. Allez, circhemu u nome d'un associu di ballerini creatu, fra altru, da Minicale, per fà rinvivisce u ballu in Corsica è soprattuttu u quadrigliu. A Piazzetta. Comment s'appelle ? Ballu in piazza. Allora. Allora. Oui, c'est vous, c'est vous, William. Ah, c'est ça. William. Hè quasi, quasi. Les amis de Falep. Ballu in piazza. Oui. Tutti in piazza. Tutti in piazza, tutti in piazza, ouais. Ouais. Réponse, oui, oui, oui. Allez, les gars. J'en fais pas. Là, t'aurais du mal, hein. Heureusement, sinon je me... Allora. Avete 40 punti, quantunque, les amis di Falep 2 A. Ma i nostri stroppi è accedenti stroppi, 60 punti, site in testa, bravi. 60, oui. Oh, ça va. Ils sont devant, de 20 points. Tout peut changer. Allez, à Varia Via, c'est tout de suite. Eccu, à Varia Via. À Varia Via, una dumanda è trè pussibilità. Vi facciu una dumanda è po Patrizia vi facciu trè pruposte. Truvemu da cumincià incù les amis de la Falep 2 A. A veghja di a battaglia Pasquale Paoli hà prununziatu st'infrasata. A veghja, a vigilia di chì battaglia Pasquale Paoli hà prununziatu st'infrasata? Patriotes, rappelez-vous les vêpres corses, lorsque sur ce même lieu vous détruisîtes les Français, l'honneur de la patrie et la liberté publique ont besoin aujourd'hui de toute votre valeur. L'Europe nous regarde. C'était avant quelle bataille ? Allora, era prima di a battaglia di u Borgu, di quella di Ponte Novu o di quella di a Bocca di Tenda? Ponte Novu. Moi, je dirais Ponte Novu. Ponte Novu. Ponte Novu. Ponte Novu. Et tout le monde s'engouffre dans Ponte Novu et ce n'est pas Ponte Novu. Voilà, c'était trop facile. Nò, bon, pudia esse ancu stata ancu Ponte Novu, ma in u 1768 ci hè stata a battaglia di u Borgu. Allez, un'altra dumanda, tocca à voi di ghjucà. Emu à parlà di sport. Ah. Ça va, allez. Qual hè di sti trè club americani hè un club di basketball? Lequel de ces trois clubs américains est une équipe de basket ? Allora, trà i New York Yankees, Los Angeles Clippers o New England Patriots. Un club di basket. Lequel ? Basketball. Les Yankees, les Clippers ou les Patriots ? Celui du milieu, là. Les Clippers. Clippers. Yes. Les Los Angeles Clippers. Yes. You know Los Angeles Clippers? Site sicuru? We was together in Los Angeles and we nearly go in prison, but... Ouais, ouais, ouais. Rien à voir avec les supporters derrière vous, hein. Ah nò, ah nò, sò cionchi, ùn sentemu nunda. J'entends rien. Oh, plongez. Moi, je suis... Risposta bona. Yes. Les clés de la voiture, c'est un Duster, et le téléphone. Allora. On a le droit, non ? Allora, tocca à noi. À mezu à sti trè filmi francesi. Di sti trè filmi francesi. Riesce un ghjornu, eh? Yeah. Quale s'hà fattu più entrate à u cinemà? Trà. Allora, si tratta di Les Intouchables, nò, micca Les Intouchables, scusate, Intouchables, La Grande Vadrouille o allora Bienvenue chez les Ch'tis. Lequel de ces trois films a réalisé le plus d'entrées ? Il était une fois dans l'Ouest. Bon, les trois, hein, les trois ont cartonné au cinéma. Une fois dans l'Ouest. Intouchables, La Grande Vadrouille, Bienvenue chez les Ch'tis. La Grande Vadrouille, La Grande Vadrouille. Oui. Il était une fois dans l'Ouest. Bienvenue chez les Ch'tis. Bienvenue chez les Ch'tis. C'est pas la bonne. Bienvenue hà a bona risposta, hè risposta bona. La Grande Vadrouille. Allora, dunque, Bienvenue chez les Ch'tis face 20 milioni è Intouchables face 19 milioni. L'ultima dumanda di sta Varia Via. Cumplettate stu pruverbiu. Oui, ouf. Ouais, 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 ouais. Ouf, un proverbe. Callu vechju ùn si pò mutà andatura. Duie pruposte, dunque pudete truvà. Cavallu vechju ùn pò mutà andatura, eh? Ma tene un chjocculu duru. Prima pruposta. Seconda, cavallu vechju ùn pò mutà andatura, è s'ellu muta, pocu dura. Cavallu vechju ùn pò mutà andatura, ma ferma bellu di natura. Seconda, ùn ci hè micca dubbiu. Tu le connais, ce proverbe ? Circate a rima. Mais pas la fin. J'ai entendu la fin. Oh, oh, oh. Non, c'est pas ça. Allora, prima, seconda o terza? A seconda. A seconda. A seconda. È s'ellu muta, pocu dura. Sempre dura. Chì monta a sega. Risposta bona! Merci, Thierry. Merci. Mais là, on a le coach, hein. Bon, à chì ne simu? Ouf. 40 punti, hein, quantunque, les amis de la Falep de là, c'est pas mal. C'est pas mal. Ghjè bè, ghjè bè, ghjè bè. Peut mieux faire. Peut mieux faire. Nò, ùn site micca tronchi voi, nò? Site in testa, incù 120 punti. C'est la première fois de ma vie, ouais. Ouais. Vous êtes en tête, on peut les applaudir. Allez, ghjuchemu à a trappula. A trappula, sapete forse, eh? Dumande scritte, preparate da e duie squadre, emu da cumincià incù les amis de la Falep 2A. Je l'ai bien celui-là, hein, les amis de la Falep 2A. Ça. Avete preparatu una dumanda. Bon, s'elli rispondenu bè, piglianu 40 punti, ma s'elli si sbaglianu, ricuperate voi 20 punti. Bon, ça peut être gagnant-gagnant, hein. Amis de la nature, chì animale vertebratu campa u più trà a cagnaccia, a liscia, le requin, a cupulata, la tortue, ou l'orca? L'orque. Quel animal détient le record de longévité pour les vertébrés ? Le requin, la tortue ou l'orque ? A cupulata. La tortue, ouais. 180 ans. La tortue. La tortue. Eh non. Comment non ? Non, non. Non, non, il y a mieux. Il y a mieux avec 280 ans. Et qui ? Jocelyne. U cagnacciu, le requin femelle, si dice ch'ellu pò campà sinu à 280 anni. Et ils ont même estimé qu'elle pourrait vivre jusqu'à 400 ans. Archebouchia. Donc, et voilà. Il y en a trop filé. Et je regarde ce que j'ai fait. Ouais, nous alors, nous. Mais vous, vous êtes gentils, vous dites... Nous, alors là, et dites une trappe pour les trois solutions. Un cadeau, hein. Allez. Attendez, attendez, attendez. T'as gagné. Bon, trè pussibilità, sò simpatiche, eh. Bon, quant'à mè hè simplice, eh. Pasquale Paoli hè natu u 5 d'aprile di u 1725 in Morosaglia, u 18 di ghjennaghju di u 1678 in Necica Suarella, o u 25 di lugliu di u 1789 in Poghju di Nazza. Ci hè una trappula, eh. Ci hè una trappula. Ci hè una trappula. Allora, mi dite. Morosaglia. Nò. Ci hè una trappula, hein. J'ai essayé, hein, j'ai essayé, hein. Non, alors l'autre, quand, je sais pas. Non, non, non. 5 avril 1725, Morosaglia, c'est la bonne réponse. Non, ça je sais, j'ai fait toute l'histoire. Era faciule què. Ma era troppu, troppu faciule. Ma site sempre in testa cù 120 punti, però, allez. Allez. Ghjuchemu à, quantunque. U sciappacapu. Bon, ci vole à truvà cù stu sciappacapu un persunagiu, cù sei indizii. À u primu indiziu, s'è truvate, bè, 60 punti, è po dopu cacciemu 10 punti à ogni indiziu. Ascultate u primu indiziu di Patrizia. Allora, sò natu nanzu à l'indipendenza di a Corsica è fermu un simbulu di a so libertà. U mo nome d'artistu hè propiu un paradossu. Je suis né avant l'indépendance de la Corse et reste un symbole de la liberté. Mon nom d'artiste est déjà tout un paradoxe. Circhemu una persunalità. Hè grossu o nò? Mais pudete fà e pruposte, hein. Si vous avez une idée, vous pouvez appuyer sur le buzzer. Non, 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 on n'enlève rien, allez. Grossu Minutu. Grossu Minutu. Je suis né avant l'indépendance de la Corse et reste un symbole de la liberté. Mon nom d'artiste est déjà tout un paradoxe. C'est bien ou pas ? Grossu Minutu. J'avais u José. Nò, cercu di capisce. Ah, c'est fini, oui. Je cherche à comprendre. Chì hè chì v'hà, C'est pour faire bien. Chì hè chì v'hà messu nant'à... Comme ça. Ouais. C'est une lueur. Ouais, voilà. Amen. Risposta bona. Ouais. È chì hè? Oh, più volè, allez. Boh, chì tipu! Allora, Grossu Minutu, bè, n'avemu tempu di parlà ne appena, eh? Un paradossu, è a sicura era grossu è minutu à tempu, sì, sì, omu hà à mente cum'ellu hè ripresentatu, Batì, d'altronde Manfruelli n'hà fattu una bella scultura per l'associu Grossu Minutu, chì tutti l'anni rimette un premiu, u premiu di a risa à un artistu. È l'avete avutu questu premiu? Eiu l'aghju avutu 2 anni fà per u mo spettaculu di l'Hôtesse de l'air. Eccu, è allora, stu Grossu Minutu, dunque, si chjamava, hè natu in i Pirelli Alesani, Grossu Minutu Petru Giovanni, è hè natu in u 1715. 100 punti. Pas mal. È Grossu Minutu chì v'hà purtatu 60 punti, vi porta 180 punti. Site per avà sapientoni. Allez, ghjuchemu pà compie sta prova di sapientoni à gatta ceca. Allez, c'est parti. Ci vole à truvà u titulu è u nome di quellu chì canta. Chì canta. Allez, ascultate questa quì. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, alors. Le groupe Europe. Le groupe Europe, oui, chì cantava. Mi ci vole u titulu, eh. Mi ci vole u titulu, perchè postu chì parlate in inglese. Le titre, le titre. Moi, je l'ai. Je peux. Bon, là, mi ci vole u titulu. Quoi ? Final Countdown. Final Countdown, eh. Final Countdown. Final Countdown, chì vole dì le compte à rebours, est bien parti. 10 punti, ça va, allez. Yes. Allez, 500 euros, 500 euros. Je suis sûr, je suis plongeur, je suis sûr qu'on en trouve. Ah, tiens, on va flamber, là, ascultate. C'est Louane, ça. C'est Louane. Alors, vous nous... Mais je l'ai, moi, mais trop tard. Ah, je l'aime encore. Appuie avant. Oui, mais il faut l'avoir avant. Cœur de pirate, ouais. Tabarnak, c'est une Québécoise, elle s'appelle Cœur de pirate. Non, pas Club de pirate. Cœur de pirate. Elle dit Club de pirate, Cœur de pirate. È u titulu? Je l'aime encore. Mauvaise réponse. Voilà, bien fait, bien fait. Bien fait. Bon, quista quì, bon, a cunniscite, a cunniscite, ascultate. Allez, concentrez. Ùn emu micca ben intesu a canzona. C'est Hubert Tempête. Nò, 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 nò. Voilà, voilà, voilà. Nò, nò. Ripassa a canzona perchè si sente micca bè. Semu appena cionchi tutti è dui. Répétez la question. Ah non, mais non, c'est pas Hubert Tempête. Sì, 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 je sais pas. C'est Tao Bi. Tao de Le Calvé. Oui, chì canta quì? À Castelluccio. À Castelluccio. Ok, j'y vais. Allez, c'est bon, j'y vais. Hè compia l'epica, eh? C'est la bonne réponse. Bravo. Alors là, ladies and gentlemen. Là, Ils sont combien ? Va falloir passer de l'autre côté. Allez-y, choisissez quelqu'un d'entre vous pour passer au centre. Va, va au milieu, va, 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 va. Voilà, voilà, là, juste là au milieu. Chez vous, c'est Malou. Bonsoir, Malou, bonsoir, bonsoir. Oui, parce que Bonsoir, Malou. Faut jamais me faire confiance. Il embrasse très bien, Doumé. Voilà, retournez-vous par là-bas. Retournez-vous par là-bas. Vous êtes prêts ? Oui. Eh ben, il va falloir danser. Celui qui danse le mieux, on donne les 10 points. C'est parti. Mais ensemble. Écoutez, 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 écoutez. Heureusement que j'ai pas été, hein. Écoutez, non, seul, seul, seul. Allez, Malou, allez, Malou, allez, Malou. Ouais, Doumé, Doumé. Ah. Égalité. Ah. Égalité. Ah. Match nul, eh oh. Je sais pas ce que vous en pensez. Sò boni tramindui, eh. Oh, Madonna, ça, je la connaissais pas, la danse. On donne 10 points partout, allez. Bon, allez, bravo. Oh, Madonna. Allora, les amis de la Falette d'Osa. Nò. Avete ghjucatu quantunque assai bè, assai bè, 120 punti, bravi, bravi. Et à la surprise de Joseph, et générale, il faut bien le dire, hein, site i nostri sapientoni, incù 200 punti, bravi, 200. On vous félicite, rigali pà tuttu u mondu. Cù a FNAC d'Aiacciu è Wiko, i trè vincitori anu da stà in cunnessione. Ognunu si vince un telefoninu è una carta di rigali. L'altri s'anu da pudè liccà cù una sporta per omu di prudutti nustrali di Charles Antona. Eccu, les amis de la Falette d'Osa, pudete rivene à ghjucà quand'è vo vulete, eh. Bon, i nostri sapientoni, bravi, ben intesu, è po s'è vo vulete esse in u publicu o ghjucà cù noi, è cum'è elli, ci chjameti, ci scriviti, andate puru nantu à u situ sapientoni.tv. À ringrazià vi, Patrizia. Grazie à tutti, ci simu campati, eh. Anche, et merci au public ce soir, très très sympa, merci, on peut applaudir tout le monde. Da quì à una stundetta, l'infurmazione nant'à Via Stella. Noi ci ritruveremu da quì à pocu, ciao! Et ben, venez, venez, venez.